Halo teman-teman, selamat datang di channel aku. Oke, Mother kemana nih teman-teman? Sepertinya Mother mau ngambil selimut teman-teman. Oke, selimutnya udah dapat. Selanjutnya kita kemana teman-teman? Kita ke kamarnya baby teman-teman. Kamu kedinginan kah baby? Iya mama, aku dingin mama. Aku nggak bisa tidur kalau dingin mama. Ya ini mama kasih nih. Nah, selamat tidur baby. Tidurnya nyenyak ya. Oke, selanjutnya mama kemana nih teman-temannya? Mana ya? Itu dia di atas kasur ada tas sepertinya. Oke, dadah teman-teman.